Mejuah-juah man banta kerina, sibenaken kami enda sermon i bas Klasis Medan Deli Tua, e me sermon bahan khotbah tanggal 29 Oktober 2023, e me Minggu Reformasi. Guna si e marilah ras kita lebe ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, si mada gereja, si mada kuasa, bujur Tuhan i bas Kam nemani kami i bas sermon enda alu pengarapen, ajarindu kami, gelah banci katandu enda terang si niaurati kami, guna ipeseh kami i bas minggu enda i bas perminggun gerejandu GBKP. Pasu-pasundu kami i bas pelayanan kami, pasu-pasundu perpulungen gelah ngasup ngangkai kai si nipeseh i tengah-tengah perpulungenndu. Terpujilah Kam Bapa, pakaindu kerina serayanndu si berkhotbah i bas minggu tanggal 29 enda. Bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, Invocatio, Dibata kap si ngatakenca, ersinalsal terang i bas gelap nari. Ia me pe Dibata si erbahanca terang ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus, 2 Korinti 4 ayat 6. Si jadi bahan pengogenta Joel 2 ayat 12 seh 17, bagenda nina, "Pendilo lako pekena kegeluhen." Nina Tuhan, "Genduari jeralah kam. Dahilah Aku alu erpuasa dingen tangis janah erceda ate. Bahan maka pusuhndu si getem ncidahken atendu ceda. Adi uisndu saja nge icaingkenndu la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa. Mbera-mbera erkusur ukur Tuhan Dibatandu, jenari ipasu-pasuNa kam alu pangan riba-iba. Kenca bage banci ipersembahkenndu pangan ras inemen man baNa. Embuslah terompet i datas deleng Sion, suruh kalak erpuasa, lebuhlah perpulungen. Pepulung jelma si nterem kerina, sikapken ia guna perjumpan si badia. Baba kalak si enggo metua, pepulunglah danak-danak ras anak gara-gara pe. Kalak si mbaru jabu pe arus ikut reh nadingken bilikna. Imam-imam si ngelai Tuhan, kelang-kelang batar-batar ras deleng bengket ku bas rumah pertoton. Arus maka tangis janah ertoto nina, "O Tuhan, cidahken min perkuah ateNdu man bangsaNdu. Ola pelepasNdu bangsa si deban megombang dingen nguru-nguru kami, alu ngataken, 'I ja kin Dibatanduʼ?" Jadi bahan khotbah e me kap Roma 1 ayat 16 seh 17. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sabap arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa, erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia." Tema i bas minggu enda rembak ras Jesus erkiteken kiniteken. Jadi minggu enda minggu reformasi, sehubungen ras hari ulang tahun reformasi, tanggal 31 Oktober, pe-506 tahunken. Gereja Protestan Gereja si enggo dekahna 506 tahun. Perlu lebe sieteh terjadina reformasi gereja erkiteken lit penyimpangen i bas gereja. Gereja enggo ndarat i bas rel si arus idalanina. Bayangken saja adi kereta api enggo keluar dari rel, berarti ikataken enggo anjlok. Adi bage berbahaya, lanai banci seh ku tujun. E maka perlu kal ikembaliken ku posisi semula. Kuga kin arusna gereja si erpalasken Kata Dibata? Penyimpangen i bas gereja tupung e lit kebijakan-kebijakan penguasa i bas gereja si la terterima, si lanai erpalasken Pustaka Si Badia, e me litna surat penghapusan dosa, si banci itukur tah pe igelari surat indulgensia. Kalak si ngasup nukursa dosana ialemi. Alu bage kalak bayak lanai banci lang terkelin naring sebab lit senna nukursa. Kebijakan-kebijakan pemimpin gereja enda jelas enggo menyimpang i bas ajaren tah pe dogma Kristen nari. Sebab pengampunan dosa reh labo arah kengasupen nukur sada surat, tapi reh pengampunan dosa arah kiniteken man Jesus, rikut ras ngakuken dosa, dingen nggit ka jera, jenari dat pengalemi dosa. Martin Luther mereformasi gereja tupung si e alu menempelkan 95 dalil i bas pintu gereja Wittenberg, Jerman. Mereformasi gereja situhuna lit konsekuensina. E makana Martin Luther tupung e iayak-ayak, iancam, ibunuh, masuk penjara sebab ngelawan penguasa i bas gereja. Prinsip Martin Luther, biaren man Dibata asangken man manusia. E maka prinsip si enda situhuna perlu lit i bas kalak Kristen. Sikap biaren man Dibata asangken man gereja. E maka gereja labo situhuna payo nguai-nguai saja ngenca dahinna. Gereja e harus dikembalikan ke posisi semula, back to Bible. Enda me situhuna tugas gereja, tugas kalak si erkiniteken. Kembali ke jalan yang benar sebagai gereja si ipanteki Tuhan Jesus i babo doni enda. Iawali alu kiniteken ras idungi alu kiniteken. Bagi si nikataken Paulus i bas surat enda. Jadi arah bahan khotbah Roma 1 ayat 10-17 enda, surat enda e me surat Paulus si enggo berubah secara kontras geluh Paulus enda, antikristus jadi perberita si meriah. Paulus enggo berubah geluhna erkiteken pengalaman pribadina tupung ia berkat ku Damaskus, si sura-surana nggas-gasi kalak Kristen. Atena nangkapi kalak Kristen, tapi kepeken ia itangkap Jesus. Kenca Paulus itangkap Jesus, berubah geluhna i bas sikap imbang Berita Si Meriah jadi sahabat Injil. Labo saja gelarna ngenca berubah i bas Saulus nari jadi Paulus, labo ka keyakinenna ngenca berubah, tapi karakterna pe berubah. Menyikapi doni enda pe ia berubah. E maka lit ungkapen Paulus, "Kai kuakap mbarenda untung genduari kugejap kinirugin? Kai mbarenda kuakap meherga genduari kupedirep e sampah-sampah." Erkiteken Kristus. E maka labo aku mela kerna Berita Si Meriah. Sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata nelamatken jelma. Enda nina Paulus man perpulungen Roma. Jadi perpulungen Roma enda situhuna kota Roma e me kota kalak bayak, kalak pentar, pusat budaya, ekonomi ras agama, penguasa pe tading i Roma. E maka banci kataken kota enda e me kota metropolitan, kai pe lit i je. Kota enda anti ajaran baru si ibaba Paulus. Tupung si ibaba Paulus i jenda kekristen, sebab ianggap kalak Jahudi Kristen e sesat, merupakan sekte baru. Jesus labo tokoh idola Kristen. Jesus selaku tokoh idola Kristen mate isalibken, si erbahanca Jesus tertolak i tengah-tengah agama Jahudi. E maka mekatep pe posisi situasi ras kai si terjadi i tengah-tengah Roma, mekatep kalak Kristen me ikambinghitamken. Pernah pe kota Roma meseng ituduh kalak Kristen me enda si nutungsa. Kekristenan Romawi tupung e anti denga kal situhuna man Kristen, tapi tupung e mampu mengubah Roma si gelap menjadi Roma si terang. Tentu konsekuensina lit man Paulus sendiri. Keluar masuk penjara bali ras si ialami Martin Luther tupung mereformasi gereja tahun 1517. Erkiteken Berita Si Meriah i Roma, nasib kalak Roma banci berubah. Seharusna bene nari nge ia, tapi jaminan keselamaten erkiteken kiniteken man Tuhan Jesus, lit Roma menjadi Roma si terang. Jesus iberitaken Paulus labo hanya sekedar informasi, tapi jadi tokoh si menginspirasi, bage pe mentransformasi kegeluhen manusia i bas si la mehuli nari ku si mehuli, mengubah manusia ku bas kegeluhen si mbaru ras perayaken si mbaru. Sidah ka pe arah Joel 2 ayat 12 seh 17 si jadi ogenta, i je siidah teridah pendilo Dibata nandangi kalak Israel, gelah jera i bas dosa-dosana nari. Tanda jera e me reh ku Tuhan alu ngakuken dosa dingen cidahken tanda erpuasa dingen tangis ras erceda ate erkite-kiteken dosa. Jenari dat pengalemi dosa, e maka jadi geluh si mbaru. Kenca geluh si mbaru, reh ersembah dingen ngembus terompet alu rende muji Dibata. Lit terjadi perubahan sikap nggeluh erdibata, mereformasi kegeluhen gelah reh ulina bangsa pilihen Dibata. Bage pe arah invokasio, Kristus reh mengubah manusia i bas gelap nari ku terang, seh maka itandai Dibata alu payo i bas Kristus. Jadi, mengubah kebiasaan memang sulit, sebab enggo nyaman i bas kebiasaan si e. Tapi si la lurus, la banci lang, arus ilurusken, gelah ula ndauh lari i bas prinsip-prinsip gereja ntah pe kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Bali ras Jeremia nai ipake Tuhan, ia isuruh guna mbungkarken dingen mbangun, ngeruntuhken dingen mbangun. Jadi berarti jelas kal nge situhuna Jeremia mereformasi kalak Israel gelah banci jadi mehuli. La ubahna bagi kalak merenovasi rumah. Si la mehuli ibenterken, si mehuli ipake. E makana dungna kenca irenovasi teridah maka rumah e enggo menjadi rumah tempa baru. Bagem situhuna gereja pe arus ipelimbarui. Arus situhuna gereja tetap lit pembaharuan i bas tengah-tengah gereja e sendiri, tanpa mengubah kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Gereja perlu ireformasi, ipelimbarui, kai pe i bas gereja enda labo lit si tetap kecuali Kata Dibata. Tentu labo pernah berubah adi Kata Dibata, tapi gereja si tetap relevan setiap umatna harus nge irenovasi, ntah pe ipelimbarui. Istilah Ecclesia Reformata Semper Reformanda, gereja ipelimbarui ras terus ipelimbarui. Si biasa gelgel ilakoken i bas gereja enda langa tentu benar. Tapi si benar perlu nge enda ibiasaken. Gereja si maju ras tetap banci eksis e me gereja si mengevaluasi diri. Kai si mehuli ras kai si kurang mehuli tetap ievaluasi. Bagi tanggapen kalak si nterem nai kerna Bapak Proklamator Presiden Insinyur Soekarno, mantan Menteri Dalam Negeri Rudini tupung e ngatakenca nina, banyak yang baik dilakukan oleh Soekarno, tetapi ada juga yang kurang baik. Yang baik itu kita sanjung tinggi-tinggi, dan yang kurang baik itu kita kubur dalam-dalam. Gereja pe banci jadi lit i bas suasana mekatep si man pekenan, ntah pe kurang baik, ntah pe negatif. Si tanem bages-bages, tapi si mehuli ntah pe si positif, si pelihara alu mehuli. Gereja arus mengupgrade diri guna menjadi gereja si teraloken sepanjang zaman. Gereja secara personal pe butuh mengupgrade diri, gelah semakin mendekati ku bas sura-sura Dibata si mada gereja. Adi nai kita sebagai anggota jemaat berprinsip, kai nge kubahan, kai nge ibahan gereja bangku, enda perlu ireformasi menjadi kai nge enda kubahan man gereja. Banci jadi nterem denga anggota gereja perlu merenovasi pengeranana, perbahanenna, perkugerejana, ras si debanna. E maka perlu si gargari, perlu si evaluasi, gelah banci lit tercipta manusia-manusia baru i bas geluh kalak Kristen. Gereja si enggo ndarat i bas dalan kebenaren perlu ireformasi gelah ula erdohna ndarat, piah lanai ngasup mulih ku dalan kebenaren. Sabap biasana kalak si enggo erdalan i bas dalan si lepak, lepak e nge iterjemahkenna sebagai jalan yang benar. E maka mesera kal akapna mulih ku bas kebenaren. E maka latih akapna rusur gedang-gedang wari erkiteken enggo membiasakan diri i bas jalan yang tidak benar. Gelah ola seh ku bas kebenen, marilah sireformasi dirinta, gerejanta, bagi Martin Luther mereformasi gereja. Anem lit gia resiko si man alanken, tetaplah ukurta sebab Dibata pasti membela kebenaren. Gereja la banci sinik, tapi gereja la ngue-ngue saja, tapi ia harus kritis, realistis. Bage pe gereja harus kreatif ras inovatif. Gelah gereja tetap eksis, katawari paksa pe. Jadi mengubah gereja ke arah yang lebih baik, maka orangnya harus lebih berubah. Gelah banci ibabaina kalak menjadi berubah. Bali ras Martin Luther enda ndai, iberanikenna dirina melawan penguasa, e makana lit gia hal-hal si mengkhawatirken man bana, tapi tetap ia erdalan i bas dalan kebenaren, sue ras kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Jadi bas minggunta, Minggu Reformasi enda, marilah dage siterjemahken enda ku bas kegeluhenta, uga kita enda menjadikan manusia-manusia baru si taat ras patuh man Kristus. Labo sebagai anggota gereja ngue-ngue saja, ntah pe la kai pe ilakokenna. Tapi lakokenlah kebenaren sue ras Kata Dibata. Enda me bahan khotbah enda si banci jadi penambahi i bas kita nehken Kata Tuhan, i bas kita berkhotbah i bas minggu pelimaken, e me Minggu Reformasi enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo aloken kami, dingen KataNdu enda me ate kami peseh kami, dingen iperlengkapi ka kami, gelah semakin isempurnaken, banci kami nehken KataNdu alu tetap ermeriah ukur, dingen banci ipeseh kami kataNdu enda alu payo ras benar. Alu bage Bapa, gerejaNdu semakin megegeh dingen kami pe semakin meriah akap kami i bas ndalanken tugas panggilen kami sebagai serayanNdu. Terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto.